Комиысь студотряд збыльмӧдіс на водзын сувтӧдӧм могсӧ, висьталіс республикаса юралысь. Тӧлысь сайын миян студентъяс мӧдӧдчисны Перым крайӧ уджавны Краснокамскӧй заводын. Буретш сэні вӧчӧны стрӧитчан материалъяс, мый ёна колӧны Емвалын школа кыпӧдӧм могысь. Видзӧдлыны налысь уджсӧ воліс республикаса юралысь. Та йылысь миян медводдза сюжетын. Коллявны гожӧм пӧльзаӧн, видзӧдлыны выль кар да видлыны асьтӧ профессияӧн. Печораса промышленно-экономическӧй техникумысь студент Вячеслав Шевченко велӧдчӧ пусьысь-кондитерӧ. Уджавны заводын зонлы выльтор, но ставыс пӧ ёна кажитчӧ. Кто-то в цеху работает. Кодкӧ цехын уджалӧ, ме полигонын, ми кыпӧдам пемӧсъяслы гид. Асьным фундамент вӧчам, медводдза лунъяснас кӧть и сьӧкыд вӧлі, ӧні ставыс нин бур. Велалім. Мича да тэрмасьтӧг кӧ вӧчан, ставыс артмӧ. Сьӧкыд могъяс да абу ёна кокньыд уджалан график. Заводын колӧ кывкутӧмӧн зільны. Сӧмын миян коми студентъяс сьӧкыдысь оз повны, асьныс вӧзйысисны уджавны. Шуам, Денис Сметанин кӧсйӧ нӧшта на кольччывны. Не очень сложно, меня научил. Абу ёна сьӧкыд, ме ставсӧ тайӧс техникумын велӧдлі. Тані эмӧсь йӧз, кодъяс петкӧдлӧны, кыдзи да мый колӧ вӧчны. Ставныс отсасьӧны. Ме уджала арматура вӧчан цехын кык лун, сэсся кык лун шойчча. Печора, Визин, Усинск, Ухта, Сосногорск да Сыктывкар. Ставнас Перымӧ мунісны 65 студент, кӧкъямыс техникумысь да куим университетысь. Мукӧдъяс оз сӧмын сьӧм понда мунны, а медым босьтны кутшӧмкӧ выль тӧдӧмлунъяс. Работа мотивирует людей, они начинают... Удж ышӧдӧ восьлавны водзӧ, том йӧз гӧгӧрвоӧны, мый олӧмын колӧ сувтӧдны ас водзад могъяс, колӧ велӧдчыны колана профессияӧ, ставсӧ бура тӧдны да кужны, ӧнія челядь ӧдйӧ быдмӧны. Студентъяслӧн нӧшта ӧти мог — отсавны миян республикалы. Тайӧ заводыс вӧчӧ стрӧитчан материалъяс. Наысь сэсся кыпӧдӧны миян Емвалын школа. Спецоперация пансьӧмсянь уна уджалысь мунісны передӧвӧйӧ. Та вӧсна школа лоис нинӧмысь вӧчны. Сэки и думыштісны мӧдӧдны миянлысь студентъясӧс Краснокамскӧ. Сегодня мы полностью в графике, ригели поставлены все, по плитам перекрытия, по панелям. И это самое главное. То есть именно эта задача и ставилась. Нам самое главное — это сейчас вытащить поставки комплектующих по железобетонных конструкций по школе с тем, чтобы нам войти в график. Вот мы сейчас в графике. Нам сейчас очень важно, вот еще раз повторяю, те ребята, которые уезжают, их оставить на благоустройстве, потому что там тоже очень нужны руки. Емвальса школаын лоас 825 велӧдчан места. Челядь да мам-батьяс ёна нин виччысьӧны. Та вӧсна студентъяс окотапырысь зільӧны.